Bailey Bridge Athuba Matamda Loisinbiyu haina Uchiwagi miyamna appeal taurakli. Ministry of Rural Development Government of India gi makhada paikhatpa program da kunnamaga lambi thong samnaduna chawkhatnaba thaurangi manung channa Pradhan Mantri Gram Sadag Yojana gi makhada Imphal West ki Wangoi block manung chanmada leiba Bayang Imphal Assembly Constituency amadi Wabagai Assembly Constituency ani gi mathakta Uchiwa awangi hiden achauba lampaki khongnang makhong haina khangnariba Imphal Turel mathakta sariba Bailey Bridge asi haukiba chahi English ani kunmathoi dagi saba hauraga ngasi fauba loisindana leirakpa asi Athuba matamda loisinbinaba lamdam adugi maira paibi clubs amadi miyamgi apunba mifam ama famkhre hairiba Bailey Bridge asigi nakanda sariba suspension bridge asi chahi kun henbana atek akai fatabana maram oiraga chathok chasin taubada khudong chadare amadi matamga chunadraba thong oire lamdam adugi miyamna kayara khanna mari leinaba department gi SO engineer sing amadi contractor singda thong asi loisinbina bahai kiba leire adubu thabak oina onthok pibadi leitri hairiba Bailey Bridge asiga matam amatada saba haumina kiba wabagai AC amadi mayang Imphal AC gi manungda leiba hayel amadi santhel gi Imphal Turel gi mathakta sariba Bailey Bridge aduga irong che saba amadi mayang Imphal gi chabum company gi Imphal Turel mathakta sariba Bailey Bridge ti loisin khrabani hairi Uchiwada hogi litan thong sabiramiba gada mayam singina akoigi Uchiwagi mayang phan kendra chu oiriba Uchiwa sida mayang phan kendra Uchiwa leraga chauba khonlang makhong Uchiwa wang Thawban district hai singba ani ji tainabam hai ani ji lanthok lansin tawriba thong ase adugi mating maru oi akoigi punsidadi haibadi ima iben kaya amana ahing gano tumdana ahing pung 12 dagi ama dagi lalolitik bazar salibane ba oktor magic tonga kan asila laganda adu daida asi akoigi thongjina natai chak tabdagi thong amasi tharpani adubu thong asi hajikpa loisanbidre sahi mari gumba sura amani thongji sada namjala thambiraise aduna oktor magic thorku matamda akoigi thong phatabasida landa yadabnina khodi hingdaba yadabnina adum lanu matamda magic puthaba oktor puthaba hing kaya mayam yawe aduna isa isu hauji January yoksalabani school kathok kasin gi thong ji loina lanthok lanhin tawdorine dukimati problem oi akhoida aduna yamna thubu matamda mari leinaba singna dang miyeng changbiduna sida leiriba praja pano punung sibiduna angtang mateng pangbiyu athu matam loisanbiyu haijaningi aduga amaromda amajum haijage haibidi khoigi Uchiwa leira chauba khongna makhong hairiba sida khoigi kaithel neba kwa asi kaithel sida khoi imung kaya chara tanjeraga kaithel sigi mapan tangjerakanada hingjeramine ba ima ibin mayam ama magi ima ibin gi makhal macha mayam ama honna jerakanda adudagi nongmai khaga lumai panjeraga adagidi nongmagi chara tanjeraga adai silakko pasaduna hingami ba pusi kaya ngasidi kaithel du thugai bire thongji ma saragadi sidi hena khudung charakani habagi akhoi mayam jina yanadana kaithel du thugai angibani aduga kaithel ji da leiba lampakse mayam puno maksigi khoigi karigumba khana nei bam tu oiro dagi thodo athong to roi lampakse mayang punpham oiri beneba lampakse ju lebak thonjal thambire lampakse ju manghan bire kathien jum ju thugairaga manghan bire sahi mari kathien jida chara talaga ima ben kaya ma lungmai pala hingjaran punsi je sahi mari ji kari do chabi ranga de khanbiyoba si puno makse mari leineba puno mang yengjanbiyu athubu matamda natragadi akhoi Uchiwa wangma Kaching district hai basigi da leiriba adagi mayang phan kendra oiriba Uchiwa ani makna punsin naraga maira paibi ani makna punsin naraga anda akoigi akanba khongjang changsilakani athubu matamda hoi irang leiraga chu irang ji matung ina khoju yengba yaba dum jengai akoigi thongji sabagi mapoma che adugi matik yana pairami aduga masida saga khirba thongji da sizinadana mafam amada puthoga karaida sabigre akoi sire mapoji puthokhi ba moina uro hongi khoi uhowi aduna adu pusanbiro yam thuna aduga thongi yam thuna sabba loisanbiyu doi taragadi sagali ba thongi yam thuna chingthokpi gro akhoi praja pano ani sina khoi nakalani bi district ani gi ima ibin na dagi kalap na hamya pano makina khoi khaina raga adagi karino khoi khana raga khoi sajarge munoi sarambe thongi loisaloi doi taragadi chingthokpi gro puthokpi gro athu matamda akhoi imung manung puraga mase hino magi chara ta lai hingi puchik pa ani chahi mari mangak pa haiba che duki matik mange aduna masida athu matamda kano mari leina jingni yengchanbiyu haijaninge